Guys, kita ada di dalam palka ini. Halo guys. Opa mo baisi Opa pe bagian dulu, eh. Opa mo suka yang Malalubis kecil. Opa suka yang Malalubis kecil. Kira-kira berapa hasil? Kita ada di dalam palka ini. Depe ekor masih baladiri, depe mata masih mangkilat-mangkilat. Bilang tu, bilang, "Oh, so melek." Orang dengar dia so nda babli. Karena depe ikan so melek. So melek. Dorang so nimau. So nimau. Bilang kalau depe mata mangkilat-kilat, depe ekor pati-pati. Ikan segar-segar. Nah, sekarang ada di Pasar Beo. Sementara menunggu pajeko masuk. Di belakang mama-mama yang lagi sibuk. Karlota. Ini mama ja bakarlota, selain dorang bakarlota, selain bakarlota ikan, dorang bakarlota pemilu. Dorang ini mo pi bajemput patengge. Apa dorang mama-mama? Aduh. Aduh, kong mo bajemput pajeko ini, Mak? Oh, jemput pajeko saja. Oh, iya. Itunya ya kasih ikan gratis. Heeh, iya. Kenapa dia pindah lagi? Ini. Semua, Pak. SMP ikan. Ini bukan lupa ikan. SMP ikan ini. Ikan itu. Kurang 500. Kamu ikan 500 dari sana, pahala kan jaga ambil. Kan dia ada suka antar ke mana. 500 bayar 300. Sapa mau ambil banyak, kita kasih 200. Ini orang DPD, ho. Apa yang enggak, eh? Eh, Pak Dharma. Apa Sombauni? Mantap sekali. Maju, Komandan. Ada suara. Pakai apa ini, Sombauni? Iya, tunggu dulu, apa? Tunggu dulu, Pak. Ya, itu. Suara. Oh, kenapa, kenapa lagi? Tunggu, tunggu, tunggu. Ya, tunggu. 30 kasih pulang. Apaan, Mak? 30 kasih pulang. Oh, 30 kasih pulang. 15 ya. Apa kabar, Kak? Opa, opa dapa lagi.